Hei, post da·osa re·baenga. Ukan senge dongsoenga da·o. Roramenga da·alde chingade, roramaniko da·osa chingade re·angjok. Adar ariakoba. Saldikgenchim ong·eba niken rorame roatangjok. Ia nikatgipa alimilasa nikataia, ian Bangladesh ong·a. Iakrangde an·senga, ia gimikan da·o dipetde skangde rama namjachim, indakgipa namjachim ong·a, da·alde indakpile an·sengjok, iakrang tariemina. Nibo sorokrangba chiljok. Saobarang na·simangba roramna sikgenchim ong·ode, re·bae nibo, biaprang dakpile an·sengaha da·ode. Ia nibo. Nitokbo. Nikatenggipan ian Bangladesh ong·a. Nikronggijako haida Bangladesh nokmangkoba haida nikkujengnaba donga. Ian na·songnan tariatenga ia video-ko. Nisorimaribo. Chu·ongosa namaena. An·sengade, uff, ade da·ororo nikemingna dakpile an·senge nikjok ia biaprangkode. Skangde re·baa dongjachim ia biaprango. Skangde rong·gimra dakaichim, re·nan namjachim. Da·ode ga·sukpile ramarangan siljok. Nokrangkon a·bri kosak dakgipaosa rikata dakaiatajok ua niataibo. Uchiba a·bri, iachiba a·bri. Atchangket dakemina ga·sutelaijok biaprangde. Ian tiki. Sorok kosakrangosajok nokrangan. Oh, ia biaprang an·sengbatjok. Nipabo. Sen bachi re·gipa mancha. Srange nina. O, ia kanai re·anggipa sadira, ia ramara, ia kanai re·anggipa. Na·songna bang·a biaprangkon mesokotaha. mesokataha aro na·song niksona gita man·aha. Niksote·laha na·song. Unigimin ia on·tisa biaprangko ra·aimingna na·song baksa melipana gita ianon dontongata, ripengrang mo.